Mekaniknya medeni kayak hantu ner ketok wong. Gak, aku nek di video ketara ra iku dak. Ini yang bocor guys. Mau diganti. Itu bas panggilan kita. Nggak bisa manggil-manggil. Ya. Halo guys, guys. Cis, mekanik rental. Ya, ini operatornya. Batunya yang mantap. Ya. Orang-orang sakti dari Cilacap. Was. Tiga. Ya. Mulai. Ya, mulai. Perhatikannya.
Ya, eksekusi berhasil. Ikan sudah masuk tangkapan. Oke, berhasil. Ya, mission rampung. Ya, anggota sudah pada bubar barisan. Eksekusi berhasil. Ini orang Sipundung, mekanik rental. K3. Kaki tinggal 2. Orangnya super bersih, tapi celananya kotor. Udah kotor kopek pula. Dia kopek enggak tahu malu. Nggak tahu malu. Oke. Ya, Mas Joko senyum. Ya. Biarpun yang diangkat berat, tapi tak seberat muatan. Apalagi tak seberat cintanya. Ya, ini Mas operator kita. Seperti share. Ya, ini rekan-rekan yang bantu untuk kiem. Jangan lupa like. Ya, Pak Cip kita lagi serius mengencangi bautnya. Sap. Ini Pak Cip kita lagi mengencangi baut. Ini operator glider yang paling sakti itu. Ya. Dan ini operator tembak, Mas Joko. Wis. Ada penampakan alien. Ya, ada lah, baru seminggu lah. Dari gajah. Itu si Bego. Dan itu mobil toke. Dan ini motor Sarula.